Kheroni Rongkangtui asarpimar atum Rongker apharman tovarpi kepangthir. Jengkha Ramthepi arong along ingnam ingnar kithi. Rongker karkli kepachethang apharman Diphu along car bike kepachejeng. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame Rongker akardom pajir-iklo. Pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Rongker amen pen Arkoi niphai phli arni Kheroni Rongkangtui asarpimar atum chelangpet pen tovarpi ajo kepangthir asai kedengpon. Aron barim kirim Karbi akhei atum Arkoi pho arni ke Rongker arkli ponhur nangpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council calendar along ta arni sungponlo. Bangso along pachetongdunsi lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni Rongkangtui arong asarpimar atum thurpak pen rong arlo mate Kheroni arlo kepangthir asai dengpon. Labangso asai angdeng along rong basapi Rohila Kropi, Weli Timungpi atum pen sai keklem japonsi tovar ajo lapen hithi ajo anta kepangthir asai dengponlo. Kadokave aphanta ningkan kimi akardom pajirlo lapen ke nelitum pini ladak nimarli atum an nelitum kachingrum lake penap lake Rongker karkli do. Lasi kadokave Karbi Anglong mate Karbi akhei atum ke penap arni nelitum ningkan akangthim buche sonse mate choklem chodam kemesenji aphansi penap arni ke Rongker karkliji. Lapotsi nelitum ta so-arlo atum sitame chingrumpetsi nelitum abangphutin adontin pen sita vangsi so-arlo atum ke kachepangthir nangji, hem rit pen chenglok tovar mate tebok teren tame chepangthir-et nangji pusi nelitum pini kachingrum. Lapen pini laso angbong pini program son pathik do ma nanglitum? O, lasi pini anerlo abang nelitum mane ning arong angthek mane kejui kekanji sitame kekat kachebai mate music chair lahai kejui sitame padoji. Lapen nanglitum la aningkanvang ta klem ma mate pining det tong? Nelitum aningkan ther ta klem mane pini ason tarik phli Rongker ke tarik pho pusi tarik phli ke nelitum adontin asarpimar atum nang-ulaisi nelitum methang athikup pen ladak kadokave la Kheroni angkang an ke nelitum kapangthir asai klem aningkan ther ta. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Southern Range keparlo Jengkha Ramthepi pu arong along patumi adap porphai nerkep apor ejon ingnam a-ingnar kithitang kelongpon. Penang an ajak keding apor pen Kheroni, Menmeji, Jengkha havar malom ke-ongdung ingnam a-ingnar ahur ajo anerlo juiphun ajosi rat atum donanglo. Monit atum ajo anerlo ingnam keparu asai keklem ajok nonke kecho ason kachuri rong arlo ansi vang-et titilo. Lasonsi monit atum katiki sok nok pen chenglok ason ason ahan heihui kecho pensi apok chepangreng nanglo. Lapuson apor ahut kedamtang Bhomta ajo Jengkha Ramthepi ahidi along kopi koson pen one ejon a-ingnar kithitang rat atum thekponlonglo. Laso alam arjulong pen ingnam raikom saikhi lapen Kheroni raikom saikhi atum adim aklong along an paledunsi kithitang ingnar arpum aphan keparideng ponlo. Birta ketok ponbom apor ahut anke kopi koson pen tong labangso ingnar kithi lone klardak birta longponpelang. Sir, আমিতো হাতীটো ৰাতিটো বহুতে এফালে হালা হালা হৈ আছিলে, এফালেতো হাতীটো বহুতে আছিলে, কিন্তু ছাৰ, ৰাতিপুৱাটো মানে পূৰা হেৰি নহয়, 7টা 8টা লোকে মানে পূৰা আন্ধাৰ নিচিনা থাকে। এইটো সময়তো মানুহটো বাহিৰত ফটাককে নোলায়। কিন্তু যেতিয়া অলপ বেলি হৈছে, অলপ হেৰি পোহৰটো অলপ হৈছে, তেতিয়া একজন মাইকীটো, বিদ্যায়তী দেৱী নাম হয়, এইটো ছাৰ ওলাই আহিছে, আহিখিনি লেট্ৰিন কৰিবৰ কাৰণে আহি আছিলে, সি চাইছে, চাইখিনি সি ভয়তে পলাই গ'ল। সি হাতী বহিছে নেকি তেনেকা ভাবি কিনি ভয়তে পলাই গ'ল। পলাইখিনি গৈখিনি ঘৰত মানুহখিনি চবক ক'লে যে এনেকা এনেকা ইয়াত হাতী বহিছে। আমাৰো ঘৰ ওচৰতে আছে, আমাকো গৈ কৈছে যে গামবুঢ়া এনেকা এনেকা হাতী আছে। আমি কেইজন আহি, মই কেইজন মাতিছোঁ, আহিখিনি চাইছোঁ। আমি চাইছোঁ যে নাই, দূৰৰ পৰা চাইছোঁ, বহিছে, জিন্দা আছে নেকি, কিন্তু চাই চাই ওচৰত আহিছোঁ, নাই, হাতীটো মৰি আছে। News report, Karbi Anglong Live. Karbi akhei atum ha sining pirthe nangplang rap pen hako phisar phusar arni pen kekroi kapinchong havar rong rup arlo amung asang keplangtang an riso ejang sarpi sarpo aklimangphar kedo-an keso ke-un-e avur akrem pen chenglok sonsuri akesung pen kachepajokji anparta ningkan isek pen choklem chodam amo mephun me-etji joike joivanji aphan pu mathaponsi Honghari mate Aron Barim aphan kekroithip a-Karbi arat atum rong isi angbong donmekar kedo-an tangka maha chirung chereksi than Rongker Arnam aphan thokjir ponbom vangbomsi labangso ajutang nonputa Karbi akhei along thirthipsi dobomlang. Bangso ajutang mo mota Karbi akhei along parengver nangji. Lasi arleng kesar mate kurusar atum along kethur mi riso ejang atum ta cherapdun nangpo. Bongkrok henlo Karbi anim atiri bir abong kali. Kurusar atum hor kangri lake methang anim kachepavirjisi kiri. Arnam arni aphan kachepame kachongduk ahut hor mate ahormu kirim ke nim kacheraikom pu hok un-e. Se karkli ahut hor le ke-o theklo pulote nim kachirim ta joike po pu athepi enponsi Arkoi niphai kethom arni Diphu rongsopi Sirvomu akumlin pen Taralangso pen puthot Sirvomu akumlin an Rongker karkli kepachethang apharman car bike kepachejeng ajaimek kedengpon abirta ripdunlo. Alanglitum la Rongker pachethang pu Karbi Anglong arat do-an aphan kangthurji pu sengkan ko-an pen alanglitum klembom vangbomsi penang an abangke kute Karbi Anglong angkangpi pu nelitum nathu Deithor, Deihori, Dolamara nathu, Chokihola nathu anta pini la ilitum keklemji ason thakthak atum ta bike, car a-procession alanglitum ta dam dolo, lasi kute Dokmoka side pu-an ta mohet, Mukrang bike than-iklo, alanglitum kadokave pachethanglo. Lasi laso abostu abang keklem abangke kenangsot lo, athe Karbi akhei pulo tangte penang abang ilitum jasemet pet ning arong nangji abangke ilitum Karbi Anglong det kalilo. All Assam along sitame natma Karbi atum kedo adim anke penang abangke all Assam sitame holiday ta pidetlo Rongker arni abangke. Lasi lake ilitum Karbi akhei aphan isi aphurkimo pusi ilitum hok nangkokpo. News report, Karbi Anglong Live. Ingdeng 114 aphong Nihang Karbi Baptist Association, NKBA, ningkan esek ameipi Diphu Hidi Sajir amondoli along Arkoi niphai 16 pen niphai 19 niphli an apharman meipi pedoponpo. Bangso along tirikam amei lapen kechak amondoli atum kesik kedang phan 60 an tangpontanglo. Aningkanvang ason thakthak pining 2025 aningkan abaha 114 aphong NKBA ningkan esek ameipi Hidi Sajir amondoli alongsi pedopo. Kepathiktang ateng 114 aphong NKBA ningkan esek ameipi Diphu Longri Baptist Kachingrum Amei pen patirpisi Hidi Sajir amondoli along kepadoji aphan sikdang ponbomlo. 114 NKBA ningkan esek ameipi mesen pen kepachun pameji aphan DLBKA keparlo pon amondoli kedo-an atum tame rat asai keklem pen chesikbomlo. Lapen non an phan 60 an sikdang pon petanglo. Labangso ajaimek mesen pen kechun pame thekji aphan dode sangsipin pen tirikam atum lapen kechak amondoli atum tame sai do-an klem ponbomlo. Lasi labangso ajaimek along NKBA arlo kedo-an amondoli arat atum tame nangkachetongdunpetji aphan kachopha pon. Lapen mesen pen meipi kepachun pon pame thekji aphan ta kardom pen nangcherapdun tha puta tirikam atum lapen kechak amondoli atum pen ta choningri. Thekpon 114 aphong along pining 2024 ningkan kebi pon aphansi, 2025 ningkan kebi pon aphansi ning arongpiklo, Arnam aphan ta keropiklo lapen kadokave pini dak mondoli phli an ladak Hidi Sajir amondoli along kam keklem aphansi alangtum cherap ponlo, number isi ke lahelo Inglong Sabor amondoli pen, laparta Jordan lapen Manja lapen Sokme, alangtum ta kadokave kam ram cheru, chetolo, lasi akero biparpiklo. Lasi pini ning arongpik pen Arnam aphan akero pilo, bangso amei pon aphan amondoli tin ta kardom pen kacherapdunji aphan, lasi nanglele tik ping bitik an botor bukan arve la kadokave kemesen pen Arnam anong bat hera pet longji aphansi, ahirjume kadokave aphan ta chohang ponlo. Lapen non nelitum dak keklem bom un ahut, phan 80 lapen 90 an pichun pon tanglo, lake pleng pletik an klem pon bompo pusonsi ningthesi kroilo. Lasi kadokave aphan tame akero pe parpiklo. Arkoi niphai 16 pen 19 anke dak Hidi Sajira Mondoli alongsi ingdeng 114 NKBA mate Nihang Karbi Baptist Association labangso ningkan esek ameipi ke daksi pamanpo pusonsi dak adim ta jonglo, pithiklo. Lake ladak Hidi Sajira Mondoli ke adim si pu isi kechak anchot, seta ladak abangke Diphu area pu NKBA angkang along area angkang le throk do, la throk angbong pen Diphu ta isi lo, lasi area pensi lake chaklo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang 2024 Matijong niphai 27, Dillai pathu aklam along Karbi Lo Charli Asong, Dillai Head Branch pen chepatirpi ponsi, pinso ingdeng 8 lapen so-arlo ingdeng 5 Inter School Football Championship 2024 apharman nangpangcheng ponlo. Pathu bom vangbomsi 2025 Arkoi niphai 4 Inter School Football Championship angdung kiti pathu ponlo. Angdung kiti kepathu amei along me chari pon KSA Dillai Head Branch amephu Abirta Timung, alohi pachini pon chunbang Brojen Hanse pensi apor enlo. Mei along alohi sarpi aman pen kachetongdun Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi, KSA tiripi meiphu Mirjeng Kro, External Affair chunbang Barnabas Killing, Bokajan Block Education Board Chairman Sarlili Bey, ex MAC Longki Timung, ex VDC Pudumi Ingtipi, KSA tiripi kikhitang meiphu Thangsing Timung, Dillai High School Principal Jayanti Teronpi, Dillai Government ME School Headmaster On Teron, KARSA tiripi rap chunbang Rani Timungpi lapen prekjam kethe kiding atum chetongdunlo. Labangso angdung kiti kepathu pinsomar atum pensi opening match pathu papranglo. Dillai Government High School lapen Rongplimplam High School angbongsi pathu chepho ponlo. Dillai High School atum kethekser ajok 7-1 goal pen chepahai ponlo. Adunthu so-arlo kepathu lake Dillai Government ME School lapen Dillai High School angbongsi pathu ponlo. Dillai Government ME School atum kethekcher ajok 1-5 a goal pen chepahai ponlo. Nong-e kipi amei along Karbi Anglong DC lapen kachetongdun alohi atum pen nong-e pajir ponlo. So-arlo pen Best Discipline Team Dillai Government ME School, High Scorer Lolita Ingtipi, Player of the Tournament Jirmili Kramsapi, Best Defender Junali Terangpi, Best Goalkeeper Kareng Ingtipi atum aphan prekjam anong-e pajir ponlo. Pinsomar kepathu along Best Goalkeeper Rohit Chetri, Highest Scorer Dilip Teron, Player of the Match Mongol Singh Kro, Player of the Tournament Sumon Engleng atum aphan prekjam anong-e pajir ponthulo. Lapen pini ke nelitum kadokave ladak Dillai havar lapen Karbi Anglong havar lapen kacharong arni athema ladak football competition lake kali arloso aphan ta kali, pinso aphan ta dolo. Pini laso khela ladak Karbi Student Association Dillai Head Branch atum pensi chepatirpi ponlo. Alangtum keklem lapen kedam lapen arloso osomar lapen pinso osomar aphan football competition kepati pen mo football competition do nangji lapen osomar atum pinso sitame arloso osomar sitame je kevang journey sita studies along alogot, lo chelang alogot, along kadokave ta chelang Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.